Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewo songa libala. Sanibonani babukeli, kusaseyilo i-champion leli, siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafiki ngawo amanyala. Ukuba yilelo dlanzana ke nkosi yami eliba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo amanyala, kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala, ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule nje kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaze abe nawo amanyala. Bayabhala-ke abantu, bayabhala abantu, basenekela iy'ndaba zabo njengoba zinjalo, sibese-ke nathi sesiyanenekela zona zinjalo, zinjalo. Zinjalo. Mangingachithi isikhathi. Manginenekele udaba njengoba lunjalo. Siyabekelwa la. Uthi sanibonani eMafiki. Ngiza nodaba lwami lwamanyala. Sorry, sorry, sorry. Ngiza nodaba lwami lwamanyala sisi lona. Ngiyiwele. Nginewelela masibahle wema. Hawu ave sibahle sinewelelami. Siyintombi ziphelele manginganitshela nje ngobuhle bethu. Siyintombi ziphelele kwenzeka kiwele lami lona lathola umuntu. Mina kwasho ukuthi ke ngisalindile ukuthi nami engathi ngingazitholela owami. Wamithu sisi. Mayikhulelwa kanjalo sisi ngaphatheka kabi ngoba phela yonke into sasiyenza soyi-two. Ngaphatheka kabi. Phuza itiye-ke namhlanje. Thambisa ngetiye. What the fuck? Ngaphatheka kabi ke ngoba phela usisi konke besikwenza sobabili. Ngabe sengimcela ngahlala phansi naye ngamncenga ngathi sithandwa sami ngiyacela iwele lami ngelele ngilibiza isithandwa sami ngathi sithandwa sami ngiyacela mani ngicela ukuthi le ndoda yakho ingimithise sibe ney'ngane ezifanayo ezifana nathi. Ayi waqala usisi washona lena le wathi ayena ngeke, hayi kodwa ngeke ngathi ngiyakucela, ngiyakucela. Ayi wagcina esevumile sabiza umfana sakhuluma naye. Sathi bafo siyacela ukuthi ungimithise nami ngoba phela izinto sinodadewethu sizenza sobabili. So kungakubi-ke mayikhulelwa abe nomntwana mina ngingabi naye noma kuthiwa ngiba naye ngibe nomntwana ongafani nowakhe. Ayi nangempela avumeke uBhoyiza, mayivuma uBhoyiza. Hayi kusisa ngamgqilaza, ngamgqilazi kanje ngocansi. Mihla namalanga ucansi, mihla namalanga ucansi ufuna ukumitha. Makuphela iviki uyothenga i-pregnancy test uyabuya test. Ayibo, negative. Phela iviki futhi uyabuya test. Hayibo, negative. Hayi. Hayi. Kwabonakala ukuthi hayi khona. Inyanga ifuna ukuyophela. Luckily ithe nje mayizophela inyanga. Awu, watesta positive sisi. Testa positive sisi. Hayi nangempela hayi mangitesta positive kanjalo. Wakusho ukuthi bebebhala bobabili la because uyezwa ukuthi amanye amazwi asuka kule usisi amanye aphinde asuke kuleli elinye iwelo right. Ngithe mangithola ukuthi hayi ngimithi ke kanjalo hayi qala ke manje ngingakhululeka. Mangikhululeka sesimithi sinewele lami siye emtholampilo sobabili indoda yethu yasiphelezela indoda yethu uma sinama cravings yasinakekela hayibo hey futhi asicrave ngokufana uthole ukuthi hayibo yithi labo sithi baby sifuna ipizza ubaby kumele asilethele ipizza liphinde lingikhumbuze kiwele lami ukuthi hayibo phela wena kuyena ubaby wakho ubaby wami lona ngithi ayisuka ubaba umntanethu ubaba abantu abethu and nangempela hayi sifikeke isikhathi sokuthi ke manje sitete but before siteta phela bekumele ngithi azosibheka umfazi kuyondliwa uyondliwa umfazi. Ngokudla kwasekamelweni mayimithi. And sigalela kakhulu because ama hormones azeke ephakeme ngendlela eyisimanga. So kubeza akazosondla soyi-two. Bavela abantwana. Ayibo, sazala abafana. Kwazala usisi wami ngekuqala ke. Ngabuya nami ngazala. Sazala abafana soyi-two bayafana. Bafana nobaba wabo. Kwangathi sizela amawele. Emndenini mabebabheka labantu bayasho bathi hayibo. Labantwana phela bafani nani. Kodwa bona boyi-two bayafana kanti nimithi siwumuntu oyedwa yini? Qala manje sashona le nale kwathiwa wena umithi sowubani? Hayi kwagcina simele silivezileke iqiniso ke manje ukuthi hayi simithi sowumfana so. Hayi ke kuyobikwa ke kubo ukuthi hey umfaneni usemoshe kakhulu lapha yana akamoshanga nje enganeni eyodwa kodwa umoshe kuzo zombili. Hawu kanjani mfana uthandane kanjani namawele? Hayi bese seseneka kumfana isitori ukuthi hayi mina nango wami uyena engithandene naye ngamithisa yena. Usisi wakho abese sengicela na ukuthi akakwazi ukusala ngemuva benosisi wakhe benza yonke into bobabini. Kwabe sekuba kumele ukuthi naye ngimkhulelise kanjalo. Ayi babamba ongezansi abazali bami bathi hayibo ninamanyala nina bantwana. Thukwa mina ke kuthiwa wena unamanyala wena. Bangisho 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 bangisho. Hayi ngazithulela ngithi hayi yabona-ke makunje ikona-ke nje ukuthi ngivane ngivale phezulu ngazivalela phezulu ngazivalela phezulu mangivala phezulu kanjalo kwaba indaba edlulayo kodwa kumama behlala hlala sikhumbuza ukuthi hey nina veni namanyala nina anikeni ikhanda mengabe nje simcasulile athi nina veni namanyala thawu mama ngani kathi lamanyala nawenza Zikhulile-ke iy'ngane-ke manje. Zikhulile-ke iy'ngane manje zindala. Sezindala. Zina-8 manje. Ziyafana nsi ngathi amawele. Ubaba wazo kusasekhona-ke naye ngiyabona ukuthi phela akafuni ukuyeka. Uthole uwinile kahle kahle uwine ilotho. Amantombazane amabili, onyana ababili. Manje angazi-ke noma uzagcina esithathile wasifaka esithenjini kwenzela ukuthi sicime la manyala esawenza ngoba phela abazali bethu babona amanyala. Bengithi angike ngizovela nalawo manyala. Ngiyabonga. Siyabonga.